Frédéric Lati. C'était il y a bien des années de cela, alors que la lune ne souriait pas encore. Tous les oiseaux de la forêt, de la montagne, de la côte, et même les malheureux que les hommes gardent en cage, s'arrêtent de chanter. C'était un vendredi, et le silence était total, respectueux et profond. Quelqu'un leur avait dit qu'un homme juste et bon était mort pour eux par un vendredi pareil à celui-là. Ce fut alors qu'ils gardèrent le silence pour se solidariser avec ceux qui souffrent. Mais ici, dans la forêt, il advint quelque chose de différent. Car le colibri, qui ne chante jamais, décida ce jour-là qu'il chanterait comme il ne l'avait jamais fait. C'est à cela qu'il était occupé en ce jour sacré, lorsque le grand perroquet de la forêt, seigneur et roi des oiseaux de ces contrées, alla le trouver et lui dit « Silence, insolent sacrilège, ne chante plus. Ne comprends-tu pas que cet homme a donné sa vie pour nous et que tu pourrais au moins garder un silence respectueux comme le font tes frères ?» Le colibri, tout à fait furieux, se mit à tourner autour de la tête du grand perroquet et s'arrêta soudain devant son bec menaçant, sans cesser de volter. Il lui dit de sa petite voix « Écoute-moi bien une bonne fois pour toutes, seigneur perroquet. Je suis différent, moi, je m'exprime d'une autre manière. Quand tout le monde chante, je suis silencieux. Je ne peux donc manifester ma solidarité avec cet homme de la même façon que vous. De plus, je crois avoir la liberté de m'exprimer à ma guise. » Le colibri parlait si fort que tous les oiseaux de la forêt vinrent l'écouter. « Tous les jours, des hommes meurent pour d'autres, et par respect, mon silence est quotidien. Je le maintiens aussi en pensant à mes frères que l'homme met en cage. Seigneur perroquet, je suis libre parmi les libres. Car je suis aussi vif que l'éclair, aussi inaccessible que l'âme pure et l'esprit. Oui, seigneur perroquet, je suis différent, et je mérite le respect. Je ne sens pas mauvais comme votre cousin le corbeau, et je ne mange pas d'animaux morts comme le vautour. Pourtant, je les respecte. En revanche, moi qui pleure les parfums des fleurs, qui, par mes vols fulgurants, glorifie le Dieu des hommes, et qui réunit sur mon petit corps toutes les couleurs de l'univers, vous venez me dire que je n'ai pas le droit d'être différent ? S'il vous plaît, seigneur perroquet, acceptez-moi tel que je suis. Mon attitude rebelle est aussi une preuve d'amour. Acceptez-moi, dit le colibri en baissant le ton. Il se fit un lourd silence. Tous les oiseaux se concentraient en murmurant doucement. Soudain, ils ouvrirent leurs ailes et, avec un geste d'humilité, reconnurent la différence du colibri. Et depuis ce jour-là, le colibri est le seul oiseau qui chante le vendredi saint. Mais certains hommes ne peuvent toujours pas comprendre et accepter la différence. C'est pourquoi certains habitants des villages continuent à le considérer comme un oiseau insolent et irrespectueux.